Hola amiguitos, bienvenidos a mi canal, ¿qué tal estáis? Hoy vamos a hacer un slime, así con detergente, solo que yo, en vez de utilizar el detergente que yo tengo, que es el ACE, vamos a utilizar otro detergente a ver si funciona o no. En canales yo lo he visto, pero este slime es con detergente ACE. Yo tengo otro que es azul, que no sé si me va a funcionar. Y por cierto, ponedme en los comentarios qué os han regalado los Reyes Magos, porque, bueno, puedo ponerlo. Bueno, ahora vamos a empezar a hacer esta receta de slime. Empezamos. La primera cosa que vamos a utilizar va a ser pegamento obligatorio de la marca Super Tite. Si no tenéis otro, también puede ser Cleopatra, pero ya no más. Un bol para hacer la mezcla del slime, un palito para remover y por último el detergente y también opcional la pintura. Yo voy a utilizar este detergente que tenéis. A ver si lo vais a ver. Así. Este va a ser mi detergente. Bueno, y ahora sí vamos a comenzar a hacer el slime. Lo primero que vamos a poner ahí en el bol, se me ha olvidado, un vasito de agua por si queréis agregárselo un poquito al slime. Vamos a poner aquí un poquito de pegamento, a ver si se ve. Voy a hacerlo así, chiquito, para que no aumente tanto. Y si funciona, pues lo mezclaremos con este y a ver qué textura sale. Y lo removemos hasta que se hagan unas burbujitas. Ya cuando lo habéis removido, le vamos a echar nuestro vasito de agua. Esto también es opcional. Yo le quiero echar la agua para que sea como que más estirable. Bueno, si se hace slime, si no. Cuando tengamos el agua ya, pues vamos a remover. Yo voy a echar una poquita más para que sea más yogur y para que luego se estire mucho más, así. Vamos a remover muy bien. Ya cuando la tenga ya muy removido, vamos a poner un poquito de detergente, este el que yo tengo, y vamos a ver si funciona. Yo creo que no va a funcionar porque yo he mirado en los ingredientes y como que, mira, por si acaso me mentí, es este el detergente este. No es el ACE ni nada. Ahora vamos a ponerlo un poquito aquí y yo le voy a poner mucho porque no sé. Así, por ejemplo, vamos a remover. ¡Oh! Como que sí funciona, mirar. Como que sí funciona. Yo en algunos vídeos he visto como que no funcionaba, pero esto sí funciona, ¿eh? Vamos a remover. O no, esto no funciona, esperar. Vamos a poner esto. Al final yo ya de tanta masa y de todo, se me hizo esta masita y como que sí, pero que no. Es como plastilina, pero también es. Bueno, ya las quedó y vamos a ver, juntarlos. Esto me da pena, pero vamos a juntarlos. Y como que parecen el mismo. Vamos así. Y se ha funcionado con este detergente. Mirad qué chulo. Es súper chulo el slime. Y pues bueno, ya está. Bueno amiguitos, me he cambiado de sitio porque allá hacía mucho ruido. Y pues mirar, así quedó el slime. Yo pensaba que no iba a quedar slime, pero como que sí quedó. Yo me quedé, vamos. Porque como había unos vídeos que no funcionaba, pues yo creo que era con la Super Tite para madera. Pero a nosotros nos ha funcionado. Si queréis que haga más vídeos con más recetitas de slime, ponedmelo en los comentarios y darle like a este vídeo. Y pues si os ha olvidado, también poned en los comentarios qué os han traído los reyes, ¿vale? Bueno, pues hasta aquí el vídeo de hoy.
les ha gustado este vídeo, regalarme un like y nos vemos. Hasta adiós, hasta el próximo vídeo. Adiós.